Lombok pagi. Puncak lo, Ra? Iyo, Ra. Dari ma, Ra? Dari Pakan, Ra. Oh, nomor bara? Wah, 30, Ra. Wah, ini dua pasti, Ra. Nomor Eh, bocor, Bang, Dan? Yo, Dan. Nah, bocor lo. Eh, yo, samo, Bang. Samo, Bang. Eh, Cik, apo manarik, Cik, bocor, ah? Kan udah, boleh kan? Iyo. Banyak ni, Bang. Mano copek, ah? Ini copek cuma urang surang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bocor, Bang. Wah, iyo lah, bocor, Bang. Ayo, duduk lah, duduk lah. Apa, berarti? Hah? Duduk lah. Duduk lah. Duduk lah. Duduk lah. Duduk lah. Ah, kena dah siko dulu, Pak. Ah. Biar awak siko. Ah, tarik, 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 tarik. Dari mana? Kurang ngerti kan, lah. Dari mana? Gua dari bawah dia dah. Oh. Lamo dah nanti ni, awak dari tadi ya, nomor 2 lah. Nomor 1 ah, lu sudah. Lamo dah mikir ni. 10 ndak ada, satu sudah. Eh, 10. Ya. Ini dah pandai baca. Oh, dah pandai dah baca. Sebenarnya menghitung tu. Ah, aku lah ado tumpuk ban di rumah. Eh, samo, Bang, ya? Baik dah. Baik, kau ya? Baik, santai lah, dah istirahat lah, rokok tu. Ayo, istirahat, Bang. Di mana coba tu, lah? Sudah, dia, dia. Hahaha, kanang, pandai barasaki den, eh. Mari, galak, ya. Aduh lah. Ayolah, kalau ado dah, insya Allah, taruih ya. Ayolah. Woi, dak bisa macam tu dak? Ngoyang-ngoyang situ. Ah, cuci dak? Nanti masuk ke dalam. Lihat terus, Pak. Cuci yang itu, yang itu. Masuk ke dalam. Woi, ambo kanan, Tik. Ah, oh, kanan. Ah, yang penting semua dah, ambo kanan, deh. Woi, woi. Ah, lah, lah. Turun, nang jatuh dah, disiram lemah kau. Oi, ambo rasio sayo. Gerak kandang. Bang, tunggu deh ko. Itu yang mau isi ko. Isi je lah. Cerita yang. Baa lah macam tu, mereka nak kumpul lah. Eh, banyak. Banyak ni kecil cuci lah. Cuci lah. Woi, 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 woi. Mangapa, woi? Mati ang cuci lah surang. Woi, woi, woi. Mangapa, woi? Woi, mangapa kau? Eh, alah, bak lah sia bana lah kini tadi ko. Lah ban oto bocor, siko kanai siram lo, paja baru tu. Laju cucian yo. Ini ya. Nah, udah karajo lo, Bet. Sampai pai kamar tak? Kau udah kan samo si laki ko kalau udah pai pintu kunci ya. Apa tu? Kau masuk buayo. Buayo ada. Buayo darat. Tahu nasi udah? Tadi aku udah pulang, pulang makan. Sampai sambal ya. Ah, dah, baik. Dah. Ah, dah, baik. Assalamualaikum. Dah. Ayang, buek dah kopi dek, Yang. Jadi, Yang, engkau sadang babuek lo. Yo, lamak buek dek mo, Yang. Jadi, Yang, kau kan babuek lo. Ah, Yang, kayak biaso sajo mah, Yang. Jadi, Yang. Ah, oke, Yang. Yang, tu kopi, Yang. Ah, terima kasih, Yang. Ya, ya. Boleh lamak ko? Lamak lah, ya. Saya lamak tu, Yang. Hei. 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 Ha, yo. Oi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, lamak kopi ya. Ayo, masuk lah lu. Ayo, masuk lah, lai. Iko lah, buat lah tapasang lah. Kalau mau karajo lai. Eh, tunggu lu, awak alun makan lai tu. Sarapan awak ciek lu. Oh. Masuk lah, dah lu. Ah, iyolah kalau itu. Ah. Duduk lah lu. Lai karajo ni, eh? Lai. Ngilang tu ni, nak? Yo. Jadi. Oh, karajo banyak ni. Yo, banyak ni. Banyak kabun kan yang kan dikilang kan. Yes. Ah, kopi lu. Ah, lanjut, lanjut. Awak siap ngopi aja ya. Apo bagi kopi tu, Yang? Dek lain ni koso, Yang. Lai gulo dari agiah, Yang. Ah, cubo lah, Yang, sek lu. Lain koso, eh. Jadi, Yang, tunggu santai ya. Dedek goreng tolu dulu, Yang. Ah, iya, Yang. Ndak lamak baa kopi, Yang. Eh, cubo lah, Yang, ah. Wih, mangayang, eh. Asin dak, Yang? Ya, asin dak salah lagi yang tu, ya. Iya, sama dedek, Yang. Dek, maaf, dedek, Ayang. Dak oke deh, Yang. Cubo Ayang ka dedek pulang, biar Ayang. Dak usah lah, Yang, nasi lah, biar lah. Ayahnya ayam biar goreng tahu ayam lagi. Ah, iya, iya. Ayang, bukan nasi, Yang. Iyo. Oi, lain lo mau disambal. Indak, mending buek. Iyo, santiang lah si Suci sa. Iyo. Lamak lah, dak? Ko pasti lamak, pokoknyo si Suci surang kan pandai masakan. Kalua tu masih-masih apa gitu kan. Ko kalau digigik, badaruak itu. Raso karupuak je kan. Lamak ya? Deh, lamak bana yang kan jadi favorit. Udah ya, yang dak. Tu lamak bana kan. Oke, oke. Gak usah makan di restoran dah, ya. Lamak bana ya? Iyo, lamak. Manih-manih baa gitu kan. Lagi cari ayam makan, eh. Oh. Iya. Lamak tu. Parah bini Sarapi ko, Liang. Parah bini den, kiro labiah parah lo bini den. Jess, dah suruh makan dah? Weh, indak, indak. Awak lah siap makan jadi. Eh, paling kanyang lah. Ah, kopi saya lebih nanti. Eh, jangan, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah, kawan. Tapi iya ni karajo. Minumlah kopi saya dulu. Sakit paruik. Oh, sakit paruik. Dia dah ambil ke Tu ah. Anggo lo sudah makan. Ayo, ayo makan, kawan. Lamak makan kawan nampak. Iyo, iyo. Ko dak kana ado lawan masakan istri wak ko deh. Lamak ko. Dia yang. Ayang, kana dia bencik lah itu makan siang ko dak? Eh, dak usah lah, Yang. Kami bali nasi di lua sajo ko dak lah. Oh, jadi, jadi. Alah. Alah. Alah ni. Karajo deh. Ah, malah. Ko di lah siang lah. Ah, Ci, kami pamit lu. Ayo, dah, Ci. Karajo, Ci. Ya dah. Ya kan? Udah, pai lu ya, Yang. Ado, Yang. Elok-elok, Yang, di. Ya, doaan dah banyak rasaki, Mas, Yang. Amin. Ya dah, Yang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah, Yang. Wih. Mantap, pati lah sehat udah, kawan. Makan talua tiap hari. Kopi di kadai dak lo, balanjo dak lo. Bukan yang mana kayu kan di, dari kata lo di kapak, kawan. Kapak ni, yang kapak. Saya nak tolong kapak. Saya nak tolong. Cik rumah awak nak tolong. Bayo, bayo kapak, kawan. Ah, kawan, situ je situ, kawan. Kaning, kaning, kawan. Ah, situ lah. Kawan, yang aku tak tolong kapak. Kawan itu lah, kawan. Kawan ansua ma pukayu ko lah. Pukayu ka kinang tu, kawan. Kau sangai di tumpu tu. Anggur kawan tu daripado tagak-tagak kawan dari tadi, ah. Eh. Ah. Ayo, kawan. Wih, pantang. Tasampiang, kawan. Ni dak patah kapak, kawan, eh. Kapak dak, kapak sodo, kawan. Kamu di tempat lah, belakang dulu, yang murah-murah lah lu. Ah, kawan nangkuik lah dulu, yo. Yo, kawan, satu ni, kawan. Ayo merokok lah. Jalan dulu, ada yang ngek. Eh, keluar. Weh, Dan. Ah, dari mana dia? Mulai hati tu, ah. Ah, apa jalan? Lawang. Mancing tu lah. Ada kat dia? Ah, lain nanti lah siap. Masalah awak tak ada kan dia, Dan? Aku nanti lah siap tu, eh. Oh, lain. Ah, malah kan juga. Tu kan ni, dia ada rumah, cuma kan ni dulu ada. Buat tu, buat tu, buat tu, nah. Patah, eh. Bosan ko. Wah, lalu sapi, Bang. tu, ni, siko lah. Ah, lah. Siko. Kalau bawah ko, ko dak ado baliak tu. Siko sajo. Banyak. Gerobak apo? Deh, ma lah susu ko, eh? Lapau lo. Ma susu ko, Pak? Biasonyo banyak, Pak, Pak, tan? Eh, lah kau ni jual lah, Dek Aziz. Kami kojo sorang lah, den. Konek, den. Ma lah Aziz tadi, eh? Mungkin ka WC kali, eh. Konek dulu lah. Waduh, waduh, bang, bang, bang. Ah, ayo, ndak ada tapi ni. Tenang je lah, leh. Awak manghilang, awak ada. Ai. Nah, tu baru je, kawan. Cubo aja dulu, ya. Lubangnyo pendek, eh, sedalam ko kan, yo, tu. Ah, ini lah sanjo lo. Bah. Pulang baliak. Ini lah sanjo lah. Iyolah. Saya pulang lah, ya, nak? Pulang lah, nak. Tak kena adu nampak lah. Bisuak saya ulang liak. Bisuak ulang liak, bah. Ah, bisuak, bisuak, nak? Jam 10 lah. Tu, pokok wak keliliang sado sawah siko-siko kan. Sawah di siko. Ah, itu pulang lah. Ah, sip. Ya. Dah. Dinda. Yo. Apo, Pi? Ma, si Seko. Tapi bakojo je, Pi. Ni lah dulu baliak badoa ko. Ah, tu kalua yo, cari dalam lo. Ah, iyo. Tak ado di dalam deh. Tak ado yo, tu? Dak. Ah, iyolah, awak baliak dulu yo. Deh. Lah, assalamualaikum. Salam. Deh, mau dah yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Oh, di tu mana ada? Laki. Dia udah karajo. Cubo alih dak. Ini biar udah latiah. Dak taraso panek je dah. Boleh kan mancaliak sini bebek pulang karajo. Nah, ya udah lah. Serius. Kau udah apo dah? Tapi karajo. Dak ah, ko rapi pe nanyo udah ka siko. Ninyo udah capek baliak. Wah, mano lo, Bebek? Tu picayo, Bebek? Ndak, lah jadi inyo tu yang pangicuah. Tingga se udah surang karajo. Tu apo panek, eh, udah Bebek ko karajo tadi. Pangicuah rapi deh. Yo. Ka Dinda dikecek ni udah yang capek baliak dah. Bisuak jam picayo, Beb, inyo lai. Iyo, Dinda dak picayo dah. Ini saya udah ini. Dah, Bebek, jan namo lo diasuah-asuah pitana urang. Kan udah sabuik, Bebek. Udah janji, udah ka barubah. Udah dak ka minum dulu lai, Bebek. Iyo dah. Nak kopi dah? Ai, jan, Beb. Beko itam, itam dah, Beb, ah. Nyingguang udah mah. Malu dah manyingguang. Kok itam mano, Bebek, kan sayang udah ka Bebek. Ya, bela dah ni lah. Hah? Mandi. Oh, iyo lah. Iyo. Yalah, mandi lah dah, Bebek. Eh. Ah, yalah, Beb. Dah mandi dulu. Siap dah, siko dah nak. Dah, dah, dah. Oh, anjing tadi kawan ah. Masak, masak. Ai, mirip ko lah. Sayang sangat ka anak urang. Taniayo anak amak. Dia mau minum. Ndak ado. Kawan tu nak minum tu. Ndak ado, ado. Baca dong. Den tanyo ka Dinda patang ndak ado kawan di rumah. Hah? Kawan tanyo ka Dinda tu? Yo. Oi, bisuak jan kawan tanyo-tanyo lai, kawan. Awak yang ngicuah mah, kawan ko yang buek karajo. Yo, lah sampai ka awak kawan kicuah. Ah, patang. Tu ah kecek ni patang, kawan. Ndak ado di rumah tu inyo, tapi pai karajo jo Rapi patang dak, katonyo. Jadi sabananyo kama kawan patang? Iko, kawan. Patang ni den pengen baluik ajo tu. Tu manga dak kawan ajak pai? Awak sangko kawan dak nio ikuik, kawan takuik lo samo si Siti. Awak sangko awak yang takuik bini lo, kawan labiah lo lai. Baa ka maajak kawan? Baa tando sayang mah kawan. Lagian nak, kalau pai manga namo tu, manganyi tu awak duo, sia kan ilang. Tu dak kan sudah ilang kawan tu. Eh, iyo juo lah kawan. Ah, itulah mangko awak dak ajak kawan. Cuman kawan tu lah, bisuak jan sabuik-sabuik ka si apo tu, si Dinda tu. Hilap awak patang kawan. Kawan tu lah karajo sih. Dak mau awak sambuang karajo saketek dulu kawan, lah nangguang ah. Karajo. Ayolah, pulang lah. Karajo lah. Terus kira nangguang. Awak sekolah. Yang balik awak yang ringan kawan. Ada awak yang balik tu kawan. Ah, banyak kawan banyak. Tapi jadi awak ni minum. Kawan nak minum lah jadi ikut lah, karajo lah. Pulang balik. Eh, siko kita. Iyo, Cik. Cubo, Cik. Baliak dari rumah, baliak boarding, baliak tak. Ya, ayo, baliaklah. Iyo, sudah dah. Kalau sudah lah. Kama Uda Zus patang? Uda Rapi ngecek, Uda Zus mahilang sadang kojo patang. Inyo Uda Zus nyo lai Rapi, dia yang maninggalnyo bakojo. Eh, dak dikicuah ni Uda Zus. Eh, dak do, Uda den nyo lah berubah. Coliak lo den ni. Iyo lagi awak kalau dak nampak dek mato kapalo awak, dak picayo itu. Samo Suci jo Rapi nyo, nak maduak-duak jo laki wak. Ayolah, Ci, ni baliak, Ci, lo. Dah, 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 dah. Baliak, Ci. Malah si Tommy, yo. Lah jam bara ari dulu yo tibo ni. Rencana ni mancing lo kini. Jadi apo indak? Sorry lah, ampia lah sorry. Ah, iyo nak. Tapi elok Andri samo si Pinto ni japuik lah. Lamo, Bang. Eh, baa lamo nah ko, Cil? Enak apa yang nak capek kau, Bang? Kalau nak capek, tunggu, Bang, Bang. Nak nampak Bang Darren memang kan nak sabar lah. Dia nak capek, Bang. Eh, Cil. Eh, ketua. Ah. Eh, ni. Eh, lah, lumayan lah, ketua. Ai, jangan numbuk-numbuk, yo. Apo? Weh, mancing malu yo lah. Aduh, weh, sawah si weh. Lah, iyo tu. Lah. Weh, weh, ko Honda lu salasai, bang tingga se ko. Tunggu lah, salam yo. Baca dulu dah ko. Tunggu lah, salam. Kasih rapi tinggi datang sini yo. Weh, langsung lah dia numbuk surang, surang tu dia bayar, Pak. Iyo, minyak dia bali mah. Eh, hei, ya, Pak. Yelah, yelah, dah bilang. Yelah, yelah. Capek lah kayu yo. Parah ni. Itu dah lubang boluik dah tu ah. Hah? Tu lubang aia masuak dah. Iyo. tak ado baduit dalam mana? Mana baduit itu? Oi, ado kan, Bang. Alah, itu. Pindah apa kau, Lek? Oh, pindah, Lek. Ah. Tapi tak ado baduit, ya? Tak. Makan apo, eh, batuah? Ah, batuah dak baumpan. Ayo tak umpan, ah. Bang, ni ado umpan. Kuah, kuah, kuah. Ado yang umpan, umpan. Oh, lain. Kecil kalu. Oh, mati tu lah. Oh, tali samo untuak pai loto tali tu, ah. Oi, oh, baru gadang tu. Bang Andri, kau pulang balik nak? Pulang kita. Ah, dulu lagi, ah. Ah, dah panik lah. Yo, kenyang. Bisuak je lah ulang lah nak. Pagi. Ah, baru awak kasi itu lah. Aduh, kali ni ah. Pagi sampai Deh, kama lah si Sako, eh? Jadi kicua lah den, eh. Paja sobring ka bini. Yang. Yang, sorry, Yang. Ado liak Yang tu? Alah, Yang. Kan indak ado pena yang kopi ciek dak? Eh, jan lah, Yang. Bialah Ujang pesan. Ya, mau lah, Yang, besok, Yang. Deh, panek ka, Yang. Yo, istirahat lah, Yang. Ayang. Ayah. Apo Dedik tasuruah Juni Dinda, nanyo kama ado Aziz Boy patang? Tuan Dinda, Ayah. Ndak tahu ni, Ayang. Tu lah Dedek kecilnyo. Dek dak dikecil Uni Dinda dek Aziz. Tu nyo dak cayo lah, Yang. Gako nyo milang lah tu, Yang. Iyo, Yang. Dak ado nyo pai karajo ko deh. Antah ka mano-mano antah, manyabuik dak lo pai tu. Nan ka lamak dek bana se nyo. Yo, sabarlah awak lah, Yang. Maleh awak barurusan jo pasangan singo tu, Yang. Uda panek lo dek Yang, karajo surang-surang dek Yang. Ni hasil bagi duo jo. Dinda! Dinda! Oi, Dinda! Ah, jangan main bau jo. Eh, dak ado lah. Lah baliak dak, Jis? Lun, tu udah. Dak ado lah, udah pulang dulu. Yolah, beko amang gitu ya. Yo. Gigi aku udah, Mak. Bet, dah bisa dapat bilang ya. Tu kok mau dah bisa? Aku ada bisnis ya. Bisnis ah? Weh, bisnis biaran. Piti banyak, Bet. Ini celana ada dah. Yo, enggak. Enggak lah. Enggak kan? Enggak. Apa dia? Masak, Bet? Enggak. Mana masak? Mana dah? Oh, mari. Sini makan lah. Makan lah. Mewah lah. Oh, di KD sini lah, dah. Jadi? Assalamualaikum. Hai. Tuan Baka. Ah, sudah dah. Terima kasih. Ah, balik rumah saya dah. Nak kopi? Ah, boleh. Jangan kopi je, dah. Duit dulu, eh. Kopi panggang ni, sebenarnya santiang. Hitam. Ah, yang bela yang ni, cek ni. Yang kopi santiang ni, cek. Di, di. Duit cek, Beb. Yang lambak tu, cek. Weh, Cil, kopi dulu, Cil. Ah, cubo kopi. Kenapa? Sini. Sini. Iyo. Kenapa? Lamak, eh. Lai lamak buliah ganti tu ah. Buliah tu? Eh, maksud lai lamak buliah ketua. Ha, apo buliah ketua tanya? Maksud lai lamak buliah dek ketua. Oh, itu. Lai. Eh, tibo kopi tu. Makasih, Pak, ya. Kalau boluik di nomor satu dek, udah. Di atas. Iyo. Cuba minum. Eh, mana? Tambah. Wah, minum, minum lah. Eh, lamak. Baik, lamak nah. Tak bisa lah. Ya, tentu saja santai minum kopi, dak mau cek lah. Jadi udah ya, habis. Habis lah. Jadi. Kami baliak dulu tu ah. Bak, sini lah, ya. Ha? Ah, iyolah. Duduk lah, eh. Ah, kopi an lagi dia tu. Eh, gagal lo rencana kami, Beb. Tu ah. Udah. Kenapa? Ndak kan ado, masih ado hari lain. Yo. Kenapa lah? Ndak. Tu ah, lalu lah mana nak? Hari dah malam lo. Yo, Mas. Dah. Dah bakarajo deh. Di. Ah, baa pakai sepatu bot dah? Ah, supayo aman kaki dah. Tapi dah di bandar. Bandar, ekspor impor tu. Limo M ciek proyek, kali limo proyek. Ah, bara piti tu? Bisa buek rumah tu, nak? Eh, aja ni pikia lah bara piti tu. Paniang. Udah. Ah. Weh, lupo dah. Ayolah, hati-hati di rumah yo. Jago hati, jago rumah. Lah. Jadi, jadi, dah. Sampai dulu. Yo. Assalamualaikum. Salam. Uni! Eh, iyo, Ci. Ka manga Uni sahari ko? Deh, dak ado deh, baa tu, Ci. Tolong awak ka sawah sahari ko, Ni. Ah, jadi, jadi. Ayo, bakomel lah Uni lu, awak bakomel lah lu. Iyo, sudah nyambung dulu ya. Ah, gini. Jadi, jadi. Ya, awak baliak silo. Iyo, iyo. Uni, Uni. Ha. Coliak urang tu ni, ah. Pakai tunggu anu, hanyo boliak, eh. Ha, iyo. Itu nya. Mungkin lah nomor dek kenek-kenek minta lah. Tapi di situ ini. Tiap hari, tiap hari nyo hanyo boliak ini. Iyo. Sawah ko ado cari urang hanyo boliak tu. Ni, ni. Ha. Tu mirip Uda tu nyo. Ha. Itu ha, mirip Uda Aziz. Wih, tunggu lu. Uda ko pakai baju apo nyo? Lamo deh, malah kito baculik lu. Yo Uda ko mah. Ha, mano ni? Eh, tak ado boliak siko ari tu ah. Tak mau cubo tu ah. Oh, yang mana? Tadi ko lah, Lek, nak. Tadi tu lagi kan, Lek, nak. Tapi ko banyak. Ah, barari. Karajo ndak sempat. Sempat tahu urang rumah lah. Ndak pernah dapek baliak. Lah, lah. Oh, ketua, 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 ketua. Oi, ketua. Oi. Oi. Oi, bang ketua. Oi, Andre, Andre. Nampak jalan tu. Ha, batua tu. Kopi tu, tu, alih. Sia nan barani tu? Tak tahu nyo sia tu. Uda! Jadi iko bisnis miliaran, Uda. Lari, Uda! Aja lari dari rumah beko! Manciangnyo! Keceknyo babisnis! Ah, kau tu mana? Hei, tunggu lu. Masuk kota lu. Eh, ambil di sana. Kau diam kau lah. Ai, baa caro ka pulang ko yo? Beb. Beb, Beb. Yo, ni taunyo. Beb. Beb. Hai. Kok, lalok di lua. Lalok di lua baa ko, Beb? Yalah. Tibo Beb samo Uda dah. Ndak. Beko kok sakik dah, baa? Beb. Tibo Beb Uda dah. Indak. Di lua. Beko kok dipantak langik dah, baa, Beb? Ih. Beb. Kau dah tibo. Kok, baluik, baluik. Ha, baluik, baluik, manciang dak ado dapek-dapek baluik dah, Beb. Iyolah. Beb. Baluik se ndak ado dapek. 4 ari pai manciang. Ndak ado dapek baluik. Baluik-baluik ah tu. Beb. Beb. Beb, ko kok dicilok urang Uda baa, Beb? Lebo Beb ko Uda dah. Beb. Beb. Beb, bukalah Uda pintu lu, ah. Uda taragak samo Beb, Beb, ah. Beb. Beb. Ikolah nasib. Lah. Aja dulu, lo.